dikasih infonya mas ya. Info kali ini kita mau pasang buring atau liner punya truk Nissan PF6 CD 350. Mesin 6 silinder mas ya. Tadi nyopotnya bureng minta ampun mas ya. Semoga saja tinggal pasangnya mudah mas ya. Kayaknya lebih mudah nancep ke daripada nyabut mas ya. Kita kasih pelumas dulu mas ya. Kita basahin dulu dengan oli mas ya, oli mesin ya. Di buringnya. Miso-miso. Balok. Balok. Kae sing cilik kae widuno. Nah, sing kidul. Heeh, gebuk-gebuke ngon ban sik ngono. Gebuk-gebuk kok dong. Sing banter ta. Nah. Yes, palu, palu. Palu, palu. Ya. Ini tinggal kita dengan palu, kita kasih lama dengan balok kayu mas ya, kita kasih lemek dengan balok, lalu kita ketok dengan palu mas ya. Sembari kita cek ya untuk presisinya. Alhamdulillah mas, nggak secapek yang lepas mas. Mak bles mas, pentoknya pak eh, selepas. Nah mas ya, saya kenceng mas ya. Polke mas ya, saya ngeroso mas ya. Terus demikian sedikit share ya tentang cara pasang buring atau liner mas ya. Punya truk Nissan PF6 CD 350 ya. Semoga sedikit share ini bermanfaat. Salam sukses super lover. Sampai jumpa lagi.